Na records del Departamento de Salud año más año ta subi el número de animal bite na ciudad y región donde mayoría amo el mordedura de perro. Del año 2014 alcanza na más de 21,000 el caso de animal bite registra el DOH, más de 8,000 del año 2015 y más de 11,000 del año pasado. Na mas ta subi número de mordedura de perro na ciudad, alto por ciento del mga víctima amo magabata tiene edad de 15 años pa abajo. Pero el human rabies case di aton uno lang na Zamboanga, el tan contest pa sa si Doktora Artisa, kay no kere que el element register as human rabies case. El animal bite, otro que el na human rabies. Na 4.6 millones de pesos fondo ta aloka cada año el gobierno para na vaccines contra rabies, en particular aquellos na mga persona con quien yang morde el perro, y admite la oficina de salud que ta falta y hindi mas suficiente el número del vaccines que ta dal na mga pasyente. So the vaccine that is available with us is not sufficient. So that's why we let our patients buy the vaccine if it's not available. But if it is, if DOH provides us, it's free. But the LGU also purchases around, we have a budget of about 4.6 million per year for the vaccines alone. Con el mes de marzo se declara como un Rabies Awareness Month, siendo en este tiempo da subir el caso de mordedura de perro. Because this is the time na alto el cases del animal bites. Kasi amos el time na takabaya el school, klase. So, and, as mentioned delante, el usually animal bite victims, el mga children below 15 years old. So, amo sa sila tahuga afuera. En este mga tiempo ta intensifica también de la oficina del veterinario junto con mga barangay el cogida de mga stray dogs na camino. Out of 52 samples, majority of the samples were voluntarily submitted to the laboratory by dog bite victim kasi el Diaton City Health Office advises them na kung tiene kasi pasa during the observation period, they can submit the dog to the laboratory for examination. Target según del gobierno declara con el entero país como un rabies free na año 2020. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.